Lai thanngnai 10 tarik May 2023 wo Boisakhi mela Amarpur Gomati district wo chini Bru broi bsa rao minor rao no bolajur khe ye tangsa yagmo noi 10 jona Jomatia ni kla bsa rao bai. Tini 24 May 2023 bo victim ni nouhkhong ni parents rao chini Tiprasa maya nang rao no khauha khaunoi pho chuba ja di hing ye saingja ou. Ma ong mi hing khe kaya bai chuh ya ongmo ni panda wo joto je jan yak chuhmo ni jora wo nangkhruhlai na hing ye ma kaba ou. Account number khe bo screen no ri tingmo no brang ni account number, akhe bo victims ni parents rao kau thai thaisu samo khnalai nai gana. Tonisha ni mma, bo khe Bijita ni mma, para khe Ramodro, Jorihampara. Bini bsa broi, bon keha, bon keha broi chrai, broi bsa rao knoi, Boisakhi mela nai thanng thing yo. Aro mela wo bolajur khe rom tuina ye Jomatia kla bsa rao bai tuina ye brang no oitochar khe ha, gotona hamyama, being khna mungyama, being sa mungyama khe ja mi. Abo case tes chole lai ja ha, mang ja ha, hing khe hing nai thanngnai rang kho poicha bu sot. Brang ni tini hajira thanng khe se ma chánai, thanngmai ya khe ma chá ya. Akhe ye brang bipod toi de tolai tong ja mi. Rang kho poicha kaya chuh ya. Khe court thanngnai nang wo, Notun Bazar, Omorpur, Udaipur, akhe laiso le nai. Gari bara bu kaja ya, chuh ja ya ong baoh ye joto han brouh takhu mkhu bongso jati rao no ma kaba ja ou. Brang ni bo account number wo khau khaunoi je kha sa ye, khaphoih ye, khachih ye tongnai rao, brang no nangkhruh mani joto takhu mkhu rao no chung kaba ja ou. Jomatia rao no pho chung joto Jomatia no le hamya pho hing ja ya. Je bo broi bsa rao mangnoi rao no je onyai khe nai, oporadh khe nai, brang no le chung sasti no naimchu ja ou. Taoh thoh ha bo broi mangnoi rao kaham khe chu ye muhtri thanng ya khou, mkmuh ye chu khe brang suda abo kla rao no mang nuh tong ja mi, rongmo rao, mkhu sehphongmo rao nuh tong ja mi, muhtri pho mai ya, doctor dasa pho onek khe manglai ja ha, Korbouh hospital ma tuina ha, Notun Bazar ma tuina ha, Omorpur hospital ma tuina ha, abo rang kho poicha pho betha bailai ja ha, brang ni bsaoh sapaimo bai, stoi mai ya khe ongpaimo bai, kosto khe ong jang baoh ye chung doctor chikitsa pho ma khelai ja ha. Khe ta sara tre taoh khe case chole laimo ni chung hing nai thanngnai nang ja ou, abo din ma rao pho rang kho poicha kaja ya, chuh ja ya. Tini hajira thanng ya khe ma chá ya ong tong baoh ye je bo akhe onglaimo ni bu khachah khana kamdu bu mailai ya. Ang baoh ye joto takhu mkhu deso ni brouh no chung kaba jamo khe bo se, bo brang ni account number wo khauha khaunoi brang nangkhruh ni kha chung ja khe ro account wo no masa ong pho ski pho khauha pho brang no chuba ni ong tho, bo no se joto no ma kaba ja ou. Ro no kau pai ri nai ha chini.